Dee lat i̱ dee mi yumle la ɣɛ biɛy na. Ci Nuɔɔr ci humiliation cɛ nhɔk. Humiliation ca nhɔk. Ɛ kä ma kuɔc mi la lä na kä ma kuɔc kä Sudan thilɛ Nuɔɔr di bär ji̱ la kä ma kuɔc bä kuɔrɛ biɛy na nath. Cɛ kɛ nɛ Jubɛ mi te na kä Jubɛ thilɛ Nuɔɔr mi nhɔk humiliation ma dee wä kuɔrɛ na biɛy na nath. Mi ci Nuɔɔr mi cɛ nhɔk humiliation. Cɛ nhɔk ba humiliated tɛdi. That's mean Nuɔɔr cɛ dan mi ca lar bor mi cikɛ duɔl duɔl adi rɛ pay lar kɛn. Ni cikɛ Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ wuri cɔal ɛ Makuei Lueth. Ku Makuei Lueth ŋa̱c kɛ Nuɔɔr a kɛnɛ gɔal. Kɛnɛ Nuɔɔr mi cɛ humiliation mi cɛ nhɔk. Cɛ nhɔk banɛ cɛ mi muɛn di cɛ humiliation kɛ runi diaal ti ŋuɛ. Ɛ Nuɔɔr cɛ thuɔk. Jɛn ni kua duth ni bulɛ kɛn mi duth kɛ Bor. Ɛ Bor diaal mi tɛth ɔ jɛ mi duth kɛ ɣöö ca ŋa̱c kɛn nɛnɛ ɛ kɛn pua̱nykiɛn ca Nuɔɔr ca kɛ luɔ̱ŋ kɛ humiliate. Mi ca yiɛn ni kuäär yɛn ca yiɛn ni Riɛk Macar kä ca yiɛn ni Puɔt Ka̱a̱ŋ. Ɛ ca kɛ yiɛn ɛ naath ɛ kä bi Nuɔɔr ɛ ca Nuɔɔr cɛ nyɛ Nuɔɔr cɛ humiliation cɛ nhɔk. Nuɔɔr kärɛ humiliation kärɛ ni nhɔk. Yɛn Ja̱a̱ŋ Bor Nuɔɔr kärɛ humiliation kärɛ ni nhɔk. Nuɔɔr ŋot ɛ bum as Nuɔɔr kä ŋot ɛ nhɔk rɔ. Nuɔɔr cä rɔ lo̱k ɛ cäŋ cian ɛn kɔɔr rɔɔdɛ Nuɔɔr ba kɔ yio̱k ba kɔ guɔ̱r. Nuɔɔr ŋot ɛ kärɛ ni kɔ kɔanɛ ni ti kɛl kɛl kiɛn kɔn derɛ kɔ. Cɛ rɛ mɔ dee kɔ yɛn Ja̱a̱ŋ bä. Message mɛ kuël ɛ wä kä Nuɔɔr ɛ diaal liɛŋɛ jɛ gɔaa message ɛ bɛ lar ɛ after duɔl ɛ ci Ja̱a̱ŋ duɔl message dan mɛ ɛ duun dan nɛnɛ. Ɛ mɛnɛ yɛn ji̱ French, thank you so much. Ɛ message ɛmɛ ɛ wɛ kä kɔn ɛ ji̱ Europe diaal cɛ nɛr message ɛmɛ wɛ kɔn diaal kɔn Nuɔɔrä. Ɛ ko̱r nan in ta min ta rɛy ɛ min ci Gaaguaŋ waŋ kä cɛ waŋ ma Gaajiö cɛ kɛ waŋ Gaaguaŋ kɛnɛ Gaajiö cɛ kɛ waŋ kɛn diaal. Ɛ banɛ jɛ ŋa̱c ɛn wun nɛ ko̱r mi waŋ ni dho̱r. Ɛ ko̱r mi jiɛ kä ŋotdɛ ɛ tekɛ ko̱r kä kɛkɛ mɛr wiɛ ɛ Gaajiö kɛ Gaaguaŋ kɛkɛ mɛr bä raap bikɛ wiɛ. Ɛ jɛn ɛ ca lan ɛ cäŋ dan ɣöö thil ram la wiɛ. Te ni kɔn ko̱r ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ Guaŋ kɛnɛ Kiir kɛ Guaŋ kɛnɛ Jiök community. Ɛn wun nɛ kɛkɛ ben kɛ bi wiɛ ni kɛn ca bum lɔc jiɛn ca ŋa̱c kɛn ca na waŋ cäŋ nɛ rɛth moc cɛ kui̱ ni jɛ kɛn. Ɛ rɛwdɛ mi dee diɛn banɛ before those message banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ dämandan ni rɛth moc kɛ ɣöö cɛ gua̱n cɛ lath. Ɛ kɔn la banɛ Nuɔɔrä banɛ kɔn dalasi dan banɛ jɛ thop. Ɛ dämandan kɛ nyimandan mi ci raan cɛ tɛɛr riɛk kä canɛ jɛ nɛn banɛ kɔn dalasi dan banɛ jɛ thop. Cɛ ɣöö rɛth moc cɛ honorable no. Ɛn ɛ Nuɔɔr mi cɛ nɛn mi cɛ tɛɛr raan mi ci yiëëdɛ jiɛɛn kɛ ca lär ŋɛ ɣöö ŋa̱l ci gua̱a̱r yiëëdɛ jiɛɛn kɛ ci nyimaar yiëëdɛ jiɛɛn kɛ ci maar yiëëdɛ jiɛɛn lazim bɛ cuɔ̱ŋ kɛ yɛ kɛn ni mɛ kä nɛn. Kɛ sometime di bä nɛ raan cɛ rɔ moc kɛ mi car kä ciɛ ŋäc ɣöö tɛkɛ riɛk. Kä ciɛ dɔ̱ puɔ̱r jiö nɛnɛ läni ŋä riɛkdu. Ɛ lakin kɛ raan moc cɛ lat ɛ kä social media ci gua̱n cɛ tɛɛn. Ɛ kɔn diaal ban te kɛɛl kɛ raan moc. Ɛn ɛ Gua̱a̱ŋ Kiir ɛ kɛnɛ Jiök Kiir bɛ jiök congratulation kɛ ɣöö ɛ wä karɛ wiee cɛ wä kui̱c cɛ wä ca nɛnɛ wä nɛnɛ duɔɔr bɛ jɛ. Cɛ wä kuec kɛ jɛ duɔɔr bɛ jɛ jiɛkɛ. Cɛ wä ca nɛnɛ kɛn Gaajiök kä ca nɛnɛ kɛn Gaaguaŋ wä duɔɔr cɛ cop puɔ̱ny yɛn lakin duɔɔr mi cɛ wiee bal. Duundan kɛ ja̱ŋ ɛmɛ cɛ wiee cɛ bal koran kɛ ja̱ŋ. Mal ma di̱i̱t bok nyari mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa lɔŋ Nyabɔɔr mal ma di̱i̱t Nyabɔɔri mal ma di̱i̱t lɔŋ. Ɛ duundan ɛmɛ cɛ ko̱r cɛ wiee cɛ bal duundan kɛ ja̱ŋ. Cɛ wiee cɛ bal ca nɛn ɛn cɛ kɔn kuanɛ jɛ ka̱n kɛ wiee kɛ wä dɔ̱ŋ dee duɔɔr dɛrɛ duɔɔr dɛrɛ dee duɔɔr dɛrɛ rɔ change but cɛ wiee cɛ bal. Ɛ jɛ nan ci Gua̱a̱ŋ kɛnɛ Jiök ca lɔ jiɛ rur kɛ kɛ wiee walɛ mɛ kɛnɛ pan. Cäŋ ci bi di guiy social media wiee kɛ duel lɛ lakin ca ŋa̱c wä ko̱r. Ko̱r la nä wunä kɛ nä gaat kɛ nä mani wä ɛ cɛ ko̱r. Ɛ thank you Gua̱a̱ŋ Kiir. Ɛ kɛnɛ Jiök Kiir, thank you so much kɛ wundɛ nɛ kɛ lɔ jun jal. Ɛ cia tɛɛr jɛ lap ko̱r. Ɛ manɛ gan ɛ manɛ Gua̱a̱ŋ kɛnɛ manɛ Kiir kɔn ti thin kɛ social media kä ti kɔn ba ŋä liŋ piny. Ɛ cɛ jɔn nɛ tɛ luay mi di kɛ wundɛ nɛ ko̱r ko̱r. Ɛ wundɛ nɛ ka kɛ lɔ jun jal kɛ lɔ jun pa̱a̱r. Cia käp ni jɛ wundɛ nɛ ɛ ko̱r. Ɛ Jiök kɛɛliw ɛ jal kɛɛl. Ɛ cäŋ cä bi da̱a̱n kɛ tɛk ɛ ciɛ nyɔŋ ŋuɛc jɛ ɣöö la pek mi la pɛn ɛ pek mɛ kɛ ɣöö cäŋ ɛ nɛn dɔɔk mi ca yɔr la tɛk gua̱a̱ la pɛn ɛ thi̱n. But ba wä ciɛ nyɔŋ wä kɛ diaal. Ɛ na ci buni mi la bapɛ kɛ kɛ ŋuɛc jɛ ɣöö kɛ diaal kɛ cieŋ kɛ riɛm. Thilɛ ram mi dhiri jiɛ ɛ rɛy Gaajiök nan te riɛm gölä mi ci maar kɛ ram te rɛy Gaajiök diɛn kä thil ram ti jiɛ rɛy Gaaguaŋ mi ci maar kɛnɛ Gaajiök kui̱ mi nɛ maar naath. So maar kɛ jäl kɛ kɛɛl, mi̱th kɛ kɛɛl, kɛ ji̱ cieŋ kɛɛl. Ɛ mi cɛ kɛ jɛ ca lɔ jiɛn bum kɛn. Thank you so much kɛ ɣöö ca lɔ jiun ca yɛ bum. Ɛ message wa thi̱n go̱rɛ ɣöö kɔn diaal kɔn Nuɔrä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ Friday kɛ Thursday, ala bi wä run ɛmɛ. Go̱rä bia pal yɛn diaal, yɛn man diaal kɔn tɔ ti tiakä lac ni bia pal. Bia pal wun bia Kuoth bia thiec. Ma dee te kɛ nuɔrä dee kä ma humiliate ma leader kä ma aŋu. Bia banɛ Kuoth banɛ jɛ thiec kä banɛ jɛ thiec kɛ tɛth lɔaac kɔn jɛ thiec kɛ jiath lɔaac. Kä ma li̱w gaat kɔ kä li̱w dɔŋ kɔ kä waŋ kɔ kɛ ma yɛ Kuoth ji̱ni banɛ Kuoth ca banɛ jɛ thiec juɔm ma purarɔ banɛ thiec. Kä ciɛ ɣöö jaŋ cɛ thiec Kuoth bä nuɔrä kä mɔ yɛ lakin thiec ni Kuoth kä ɣöö mɛ riɛk ɛmɛ mɛ ci ni te run kɛ jɛ mɛ. Banɛ thiec cɛ mɛ dan ci nyɛrɛ mɛ ca mual kiɛn yal piny. Ɛ jɛn ci tekɛ ni dhɔl tëë kɔn ti yi bɛ jɔɔy ɣöö nɛnɛ. Ɛn puɔ̱t jani kä gar mɛ car jani ɛn pal ɛ dan cuɔl a bä nɛnɛ mi ya pal. Ɛ dɔŋ thilɛ solution. Ɛn solution ɛ kiɛn ɛ jɛn ci gar kulɛ jɔɔy ya pal. Gar cikɛ jɔɔy kɛ ɣöö nɛnɛ bakɛ nyuɔth jaŋ lɔɔr nyuɔth kɛ jaŋ kɛ ɣöö cia pal yɛn man cia mualkun yal piny. Yɛn man diaal te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti liɛŋɛ wi̱i̱ kä liɛŋɛ wi̱i̱ gankun cia mualkun cia kɛ yal piny. Kä ɣöö mɛ tuɔɔkɛ Kuoth ɛ liɛcɛ. Mɛ cɛ jiɔ yɛn nyiee ma diaal kɔn ci ji̱ dapä. Yal mualkun piny palɛ. Nɛnɛ mɛ ci ben kä kɔnɛ kä dääk da̱a̱thɛ ɛ kɔn a rɔɔdiɛn ɛ. Ɛmɛ go̱o̱rä pal cɛ pal go̱o̱r. Rɛwdɛ mi dɛdiɛn mi kulɛ buɔ̱m ɛlɔ kä message. Ɛ wä yɛn nuɔɔrä ti kɔn te rɛy cieŋ. Ɛ run mi lɔ rɔɔdɛ ɛ run. Dee ɣɔk nä run, run dee ɣɔk nä rɛy nuɔɔrä kɛɛliw. Run dee ɣɔk nä rɛy nuɔɔrä kɛɛliw. Run ɣɔk dee kɛ nä rɛy nuɔɔrä kɛɛliw. Ɛmɛnɛ Friday morning, Friday morning kɛ nana wä kä makamɛ. Nɛy te cäŋ derɛ ɣɔk na. Nɛy ti kɔn te cäŋ rɛy ti käny mi tɛkɛ yaŋ mi ŋot, kä mi tɛkɛ yaŋ mi ŋot kä Pangak, kä mi tɛkɛ yaŋ mi ŋot kä Bentiu, kä mi tɛkɛ yaŋ mi ŋot rɛy lɔkä. Derɛ ɣɔk derɛ kɛ na. Yɛn nɛy ti kɔn te cäŋ kɛ Friday morning ni mirä, kɛ Friday ni mirä, kä ɣɔn a ba derɛ ɣɔk derɛ kɛ na. Derɛ Kuoth tha̱a̱ŋ derɛ thiec. A yɛn rɛy ni te rɛy lɔkä ram mi thiec kɛ biɛ dee kɛ na dee ɣɔk naŋ, dee ɣɔk naŋ ni kɛ wäär. Dee kɛ ruun kɛ wäär dee na wä thar bikɛ dee ɣɔk dee kɛ wä na ruun. Yɛn nɛy ti kɔn thiec kɛ ram mi ci thiec kɛ biɛ ruun dee raan derɛ yaŋ na derɛ wä na cäŋ na ɣän a dɛl. A ruun bi duɔ̱ɔ̱r ladhim ni tia cäŋ ni wä liɛŋ a jɛ message ɛmɛ. Na duɔ̱ɔ̱r kɛ Friday morning ni bakä. Cäŋ ni na dɛl kɛ ni raan ni pɛlɛ a jɛ ni mi thil ji̱n dɛl na pɛlɛ a. Mi thil ji̱n dɛl go̱r pɛlɛ a bi ŋuɔ̱r ruur kɛ ruur kɛ dirɛ kɛ Friday morning. A kɛ na ni wä dolä. A cäŋ thil ji̱n dɛl. A jɛ ŋuɔ̱r pɛlɛ a kä ci mi ti kɛ dɛl ŋuɔ̱r dɛl kä mi ti yaŋ na yaŋ. Ladhim go̱o̱nɛ wä Friday morning bɛ la riɛm. Kä kɔn kɛ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ go̱o̱nɛ te kɔn ɛ ja̱a̱ŋ ɛmɛ ka̱nɛ jɛ na riɛm cɛ bi thuɔ̱k. Kamdan kɛ ja̱a̱ŋ ɛ jɛ la riɛm. Ɛ cäŋ maari kɛ kɛ, maari kɛ kɛ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ nanɛ jɛ ŋɔa. Ɛ la wä kamdan kɛ ja̱a̱ŋ kɛ luk ɛmɛ kɛ Friday. Bɛ thuɔ̱k mi cɛ thun luk ɛmɛ kɛ Friday ɛmɔ a nyɔk kɛ naŋ nhiam mi luk ɛmɛ. Ŋut rɔɔdɛ wä kamda kɛ ja̱a̱ŋ a jɛ la ni ji̱n Kuoth ni biɛ rëë kärɔadɛ. La bä ko̱r a bi bɛnɛ biɛ rëë rɔ Kuoth ciɛ bi rëë raan. Kɛ nanɛ det kɛ nanɛ kɛ ma pɛlɛ ni kɛ wä ko̱r a ma bi bɛn kä kɔn kɛ ja̱a̱ŋ wä ɛ biɛ da̱a̱n Kuoth ciɛ bi da̱a̱n raan, ciɛ bi da̱a̱n cäŋ da̱r kä ciɛ bi da̱a̱n wäär. Biɛ da̱a̱n Kuoth nhial. Ko̱r ɛmɛ a jɛ nak kɛ ŋɔak cäŋ naan ni jɛ pɛlɛ ni cäŋ naan ni jɛ det kɛ naan ni jɛ ɣɔk. Yɛn ɛ kɔn in tia̱a̱ raar luaŋ a pal palɛ kui̱ kä ɣöö ko̱r ɛmɛ a jɛ la ko̱r mi ɣöö la ko̱r a puc a cɛ nɔŋ jaŋ ɣöö bi na nyieny a puc cɛ rɛ mɔ cɛ nɔŋ jaŋ ɣöö a jɛ la ko̱r mi gɔaa. Dee ji̱n mɛ kuac ka̱th ruac kɔn a ji̱ kɛ juɔ̱ɔ̱mɛ lakin ka yɔr kä nɛ kuk nɛ go̱o̱k cieŋ nɛ go̱o̱k nuɔr ka lakin kɛ Friday morning ni mi̱i̱rä. Yath a ɣɔk na ɣɔk yɛn nɛy ti kɔn tia cäŋ yɛn di cieŋ nuɔrä na ɣɔk. Kɛ Friday morning na ɣɔk yɛn nuɔr diaal. Na ɣɔk ji̱ nuɔr mi ti kä America mi ti kä Australia. A cäŋ wänɛ na dɔɔr kɔn kä Australia la wä na la wa det wä kɔ bia ŋuɔr dɛl. Yɛn community ma bia dɛl bia ŋuɔr dɔɔr bia wä dɛl mɛ cakɔ ŋuɔr ji̱n Kuoth. Lɛl ni jɛ kɔn diaal. Lɛl ni jɛ cieŋ ti kä America mɛ. Kɛ Friday morning alɔŋ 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 dee na ŋuɔr kɛ det kɛ dee na ŋuɔr kɛ pɛlɛ ni kɛ dee na ŋuɔr kɛ ɣɔk. Cu ji̱ cieŋ nuɔrä go̱o̱r ni ɣɔk kɛ Friday morning go̱o̱r ni ɣɔk. Yɛ ji̱ cieŋ nuɔrä mɛ wi̱i̱ thilɛ yio̱w di kɔakɛ kɛ community mɔ. Kɛ payɛ mɛ kɛɛliw go̱o̱r ni ba rɔ moc kɛ cäŋ kɛl mɛ ba ɣɔk na thi̱n kɛn a det mi wee thilɛ wä ka lɛl kɛ Friday mɛ. Go̱o̱r ni rɔ cäŋ mi gɔaa mi bia kueŋ lät mi yɛn wä diaal yɛn di nuɔrä mɛ dir man. Go̱o̱rɛ cäŋ mi gɔaa mi bia det bia kä ŋo̱o̱r thi̱n kɛnɛ ɣɔk kä bia rɛ ɣɔk bia kä ŋo̱o̱r kä bia Kuoth ba yɛ thiec. Dee ci kam nan kɛ jaŋ thilɛ mɛ biɛ nyɔk kɛ thilɛ mɛ biɛ nyɔk kɛ ŋa̱. Kamdan kɛ ja̱ŋ thilɛ mi bi yɛ nyɔk kɛ ŋa̱a̱. Kɔn wänɛ wal mi ca mi ci duɔɔr mi cɛ na gäc cu puɔ̱ny nath ɛ gäc ɛ puɔ̱ny nɛ nath. La nak kɛ jɛ ɣɔk rɛy nuɔrä. Duɔɔr mi cɛ puɔ̱ny na cuɔp, cɛ puɔ̱ny na cuɔp ca guiy ɛn cäŋ ɛ juey. Cäŋ ɛ ni juey in juey mi cɛ puɔ̱ny na cuɔp mi da rɛy nuɔrä la nak kɛ jɛ ɣɔk. Ni juey in juey. Mi cɛ puɔ̱ny na cuɔp in juey mi bi da bä rɔ ni walɛ mi cɛ puɔ̱ny na muc kɛ juath. Ɛ jɛ nak kɛ ɣɔk la nak kɛ jɛ ɣɔk. A cäŋ thi yaŋ biɛ na dɛl bi dɛl mi ŋɔa biɛ wä go̱o̱r biɛ na kuoth bi kuoth jɔw ruɔ̱n walɛ mɛ gat kä ci pa̱nykiɛn bɛy ɛlɔ̱ŋ. Bi wee wä ruɔ̱n walɛ mɛ ci pa̱ny na bɛy kuothɛ ci pa̱ny na cikɛ bɛy cäŋ thilɛ ji̱ ruɔk ba na dɛl. Bi rɔm ni dɛl mɛ bi na bi ŋuɔr bi wä ruɔ̱n walɛ mɛ jɛ lɛ thil puɔ̱ny na jɛ lɛ thil pa̱ny na jɔy mɛ. So kɔn lath ni nɛy ti la lath ni thuɔɔcda la lät kɔn ɛ kueŋ ni jɛ nhiam. Ɛ jɛ dee lar yiɛn nɔnɔ. Lɛl ni jɛ kɔn diaal. Lɛl ni jɛ kɔn diaal. Lɛl ni jɛ wun ɛn ɛ go̱rɛ wä ti̱ti̱ banɛ kɛ lat ni kɛ lät kɔn ti ɛ wal. Kɛrɛ lar ɛ kuoth ca jɛ nɛ ɣɔk kɛrɛ lar ɛ kuoth ca cuɔr ɛ ɣɔk nɛk. Nɛ kuoth cɛ wee mɛ ti kɛ dueer noni palɛ adu biɛ bɛ lɛl ba bɛ na. Kä kärɛ guɔk kä kärɛ lar in Jesus ɛn cɛ ben cɛ tëë kɔn bia kɛ päl nɔ. Ku cɛ lar wä ba kɛ wä nɛn ŋuɔ̱tkun bikɛ la thuɔɔk. So yes, ji̱ ram dhɔ guic jɛ wä palu ɛ biɛ kueŋ kä wä dɛn ɛ biɛ kueŋ kä Jesus ɛ kɛ wä Jesus ɛn ɛ ɛ bɛ blood ɛ bɛ wä please pali. Ɛ kueŋ kɛ palu mɔ pal kɛ ji̱ mɔ mɔ pali ni wä dɛn ɛ pali kɛ pal anɛ wal mi la pal kɛ nuɔnɛ wal please pali kɛ jɛ. Kä mɛ pali kɛ pal ɛ cɔrɛ ɛ ji̱ raa luaak Kuɔth. Cu nɛy ti kɔn ti ŋɔk kɛ ɣɔk ti kɔn nak kɛ ɣɔk cu kɛ gɛw. Kä lar kɛ la diɛn la lar kɛ kɛ nɛŋ wal. Cu kɛ gɛw ni raan jɛ yi cuŋ a gɛn ni raan kä kɔn. Ɛ raan jɛ la dun mi nan guiy mi dee nuɔrä tiɛ. Bɛ guiy jɛ wä ji̱n pali kɛ pal luaak Kuɔth kɛ wä nɛ nuɔrä bikɛ tɛ pali. Bä ji̱n kɛ sis. Pali mi guic jɛ wun ɛnɛ Jesus bɛ tekɛ luaŋ kɛ bɛ nuɔrä bɛ kɛ wi̱i̱ riɛk mɛ mɛ please. Käm ni mual kɛ piny bi pal. Ca gak thi ram gak kɛ raan thi ram mi jiök raan ji̱n ɛn gua̱a̱ ti thi̱n ɔi ɛ cɛ nuɔr dee luä ɛn ɛ nuɔr dee nuɔr luä. Ɛn ɛ mɛ nuɔr mɛ dee nuɔr ɛ luä lɛ ni jɛ. Pali kɛ pal ɛ guic mɛ dee nuɔr luä. Ɛ ji̱n ɛnɛ ɛ pal luaak Kuɔth ɛ pal Christian ɛ please pali kɛ jɛ. Ɛ ji̱n ɛ pal ɛmɛ bɛ la pal ji̱ cieŋ nuɔrä mɛ wal mɛ ci na loc ni pal mi la pal ni kuth la pal ni kuth ni kuth ca. Ni kuth ca ma jɛ la pal kɛ ni jɛ mi ci na loc thin please wä thin. Ɛn ɛmɛ guiyi. Kɛn jɛn pay ɛmɛ kɛɛliw pay wäl ɛmɛ kɛɛliw mɛ can tuɔ wäl ɛmɛ kɛɛliw jɛ la pal. Nɛy ti kɔn ni thäk ti kɔn ni Christian ti kɔn la thäk ɛ tɛmɛ ni kɛn pay kɛl ni kɛn cieŋ kɛl ɛmɛ wäl ɛmɛ ɛ wä nhiam thäk ɛ kä palɛ. Thäk ɛ kä palɛ. Ɛ tɛmɛ ni cieŋ ɛ wäl ɛmɛ ɛ thäk ɛ kä palɛ. Yɛn wärä diaal nɛy ti kɔn dɔk Christian. Lɛl jɛ kɛ duɔ̱p Christianity nɛ mɛ nuɔr mɛ Jewish bä lɛl kɛ duɔ̱p Jewish. Mɛ ji̱ nuɔr mɛ raan cieŋ lɛl kɛ duɔ̱p cieŋ. Mɛ ji̱ nuɔr mɛ ŋäth nɛ Ŋundɛŋ.